نيف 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 فاو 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 Etja. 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 Rakvél. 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 Veður. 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 Fluga. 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 Sapna. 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 Verður. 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 Áætlun. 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 Kartöflu. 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 Hníf. Hníf. Fá. Fá. Etja. Etja. Rakvél. Rakvél. Veður. Veður. Fluga. Fluga. Sapna. Sapna. Verður. Verður. Áætlun. Áætlun. Kartöflu. Kartöflu. Ömmu. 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 Lögreglumaður. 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 Þykkt. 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 Þykkt.
Bulk. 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 Sterkur. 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 Fullur. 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 Sætur. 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 Fátækur. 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 Frændi. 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 Ömmu. Ömmu. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Þykkt. Þykkt. Bók. Bók. Sterkur. Sterkur. Fullur. Fullur. Sætur. Sætur. Fátækur. Fátækur. Frændi. Frændi. Eftir. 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 Morgunmat. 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 Gleði. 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 Dýrst. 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 Höggva. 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 Hádegismatur. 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 Yfir. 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 Dýr. Dýr. Dýr.
Foreldrar. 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 Grænmeti. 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 Eftir. Eftir. Morgunmat. Morgunmat. Gleði. Gleði. Dýrst. Dýrst. Höggva. Höggva. Hádegismatur. Hádegismatur. Yfir. Yfir. Foreldrar. Foreldrar. Grænmeti. Grænmeti. Draga. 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 Munni. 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 Lána. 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 Vaxa. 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 Minni. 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 Mynd. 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 Blóð. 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 Brut. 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 Meir. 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 Umferð. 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 Draga. Draga. Munni. Munni. Lána. Lána. Vaxa.
Vaxa. Minni. Minni. Mynd. Mynd. Blóð. Blóð. Brútt. Brútt. Maur. Maur. Umferð. Umferð. Fiðrildi. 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 Kalt. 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 Kvenkyns. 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 Dóttir. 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 Teningar. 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 Þvo. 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 Lifa. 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 Andlit. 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 Garður. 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 Stól. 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 Fiðrildi. Fiðrildi. Kalt. Kalt. Kvenkyns. Kvenkyns. Dóttir. Dóttir. Teningar. Teningar. Þvo. Þvo. Lifa. Lifa. Andlit. Andlit. Garður. Garður. Stól. Stól. Fjarverandi. Fjarverandi.
Fjarverandi. Fjarverandi. Fein. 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 Badminton. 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 Eldhús. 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 Köttur. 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 Próf. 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 Sykur. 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 Reykur. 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 Ungur. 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 Móðir. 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 Fjarverandi. Fjarverandi. Fein. Fein. Badminton. Badminton. Eldhús. Eldhús. Köttur. Köttur. Próf. Próf. Sykur. Sykur. Reykur. Reykur. Ungur. Ungur. Móðir. Móðir. Skýjað. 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 Íþrótt. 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 Brjósti. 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 Skyrtu. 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 Matur.
Matur. Matur. Matur. Bros. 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 Þurrt. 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 Svínakjöt. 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 Dyrnar. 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 Taska. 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 Skýjað. Skýjað. Íþrótt. Íþrótt. Brjósti. Brjósti. Skyrtu. Skyrtu. Matur. Matur. Bros. Bros. Þurrt. Þurrt. Svínakjöt. Svínakjöt. Dyrnar. Dyrnar. Taska. Taska. Ert. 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 Stort. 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 Borða. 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 Niður. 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 Hrísgrjón. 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 Hugsa. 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 Gegn. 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 Íþróttir. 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 Íþróttir.
Mús. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Ert. Ert. Stórt. Stórt. Borða. Borða. Niður. Niður. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Hugsa. Hugsa. Íþróttir. Íþróttir. Mús. Mús. Horfa á. Horfa á. Giftast. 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 Njóta. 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 Afsökun. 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 Fylgja. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Gráta. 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 Gera. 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 Snúa. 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 Hringur. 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 Skrifborð. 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 Giftast. Giftast. Njóta. Njóta. Afsökun. Afsökun. Fylgja.
Fylgja. Líta út. Líta út. Gráta. Gráta. Gera. Gera. Snúa. Snúa. Hringur. Hringur. Skrifborð. Skrifborð. Blása. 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 Lím. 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 Rannsók. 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 Hata. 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 Leika. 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 Húð. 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 Veikur. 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 Nemandi. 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 Athuga. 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 Lítið. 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 Blása. Blása. Lím. Lím. Rannsók. Rannsók. Hata. Hata. Leika. Leika. Húð. Húð. Veikur. Veikur. Nemandi. Nemandi. Athuga. Athuga. Lítið. Lítið. Turn. Turn.
Turn. Turn. Para. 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 Gamall. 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 Deyja. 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 Svín. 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 Nammi. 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 Levante. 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 Stöðva. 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 Era. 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 Svangur. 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 Turn. Turn. Para. Para. Gamall. Gamall. Deyja. Deyja. Svín. Svín. Nammi. Nammi. Lifandi. Lifandi. Stöðva. Stöðva. Era. Era. Svangur. Svangur. Mikið. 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 Bjóða. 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 Brjálaður. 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 Hlusta. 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 Sjóða.
Tjóða. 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 Íkring. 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 Örn. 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 Skjaldbaka. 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 Skref. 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 Hava. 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 Mikið. Mikið. Bjóða. Bjóða. Brjálaður. Brjálaður. Hlusta. Hlusta. Tjóða. Tjóða. Íkring. Íkring. Örn. Örn. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Skref. Skref. Hafa. Hafa. Önd. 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 Vilt. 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 Gott. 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 Sitja. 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 Sova. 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 Halda. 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 Pipar. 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 Kvöldmatur. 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 Kvöldmatur.
Elda. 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 Flugvél. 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 Önd. Önd. Vilt. Vilt. Gott. Gott. Sitja. Sitja. Sofa. Sofa. Halda. Halda. Pipar. Pipar. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Elda. Elda. Flugvél. Flugvél. Biðja. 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 Út. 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 Kennari. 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 Von. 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 Baka. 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 Bitur. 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 Pinta. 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 Dýragarðinum. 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 Frábært. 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 Læknir. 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 Biðja. Biðja. Út. Út. Kennari. Kennari. Von.
Von. Baka. Baka. Betr. Betr. Pinta. Pinta. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Frábært. Frábært. Læknir. Læknir. Hreint. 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 Dapur. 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 Benda. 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 Fljótur. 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 Læra. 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 Mála. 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 Nef. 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 Aftur. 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 Koma. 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 Auðvelt. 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 Hreint. Hreint. Dapur. Dapur. Benda. Benda. Fljótur. Fljótur. Læra. Læra. Mála. Mála. Nef. Nef. Aftur. Aftur. Koma. Koma. Auðvelt. Auðvelt. Setja. Setja.
Setja. Setja. Refur. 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 Hæð. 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 Pils. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Yfirmaður. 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 Ljúga. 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 Skrifa. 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 Busta. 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 Minnisbók. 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 Setja. Setja. Refur. Refur. Hæð. Hæð. Pils. Pils. Fara framhjá. Fara framhjá. Yfirmaður. Yfirmaður. Ljúga. Ljúga. Skrifa. Skrifa. Busta. Busta. Minnisbók. Minnisbók. Drepa. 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 Sprengju. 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 Geitur. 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 Ást. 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 Vinnur.
Vinnur. Vinnur. Vinnur. Saman. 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 Klára. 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 Sína. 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 Skór. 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 Gult. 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 Trepa. Trepa. Sprengju. Sprengju. Geitur. Geitur. Ást. Ást. Vinnur. Vinnur. Saman. Saman. Klára. Klára. Sína. Sína. Skór. Skór. Gult. Gult. Fjólublátt. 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 Ljótt. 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 Skæri. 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 Klukka. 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 Brú. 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 Canina. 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 Nautakjöt. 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 Nu. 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 Nu.
Lexia. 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 Reðhjól. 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 Fjólublátt. Fjólublátt. Ljótt. Ljótt. Skæri. Skæri. Klukka. Klukka. Brú. Brú. Kanína. Kanína. Nautakjöt. Nautakjöt. Nú. Nú. Lexia. Lexia. Reðhjól. Reðhjól. Verksmiði. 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 Í. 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 Hægur. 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 Áhyggjur. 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 Flytja. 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 Veiði. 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 Né. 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 Fingur. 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 Fyrirgefðu. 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 Sokkar. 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 Verksmiði. Verksmiði. Í. Í. Hægur. Hægur. Áhyggjur.
Áhyggjur. Flytja. Flytja. Veiði. Veiði. Hlé. Hlé. Fingur. Fingur. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Sokkar. Sokkar. Olbúa. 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 Áður. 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 Björn. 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 Tala. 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 Lof. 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 Öxl. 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 Mjög. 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 Taka. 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 Kaldur. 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 Höfðingja. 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 Olbúa. Olbúa. Áður. Áður. Björn. Björn. Tala. Tala. Lof. Lof. Öxl. Öxl. Mjög. Mjög. Taka. Taka. Kaldur. Kaldur. Höfðingja. Höfðingja. Aftur á bak. Aftur á bak.
Aftur á bak. Aftur á bak. Kennslustofunni. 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 Sulta. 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 Stigi. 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 Sigur. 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 Ungfrú. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Ódýr. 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 Klæðast. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Sulta. Sulta. Stigi. Stigi. Sigur. Sigur. Ungfrú. Ungfrú. Skipta um. Skipta um. Ódýr. Ódýr. Klæðast. Klæðast. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Mark. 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 Litur. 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 Porca. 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 Hlátur. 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 Hjúkrunarfræðingur.
Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Stjóri. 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 Skáldsaga. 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 Fiskur. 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 Tannlæknir. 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 Kjúklingur. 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 Mark. Mark. Litur. Litur. Borga. Borga. Hlátur. Hlátur. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Stjóri. Stjóri. Skáldsaga. Skáldsaga. Fiskur. Fiskur. Tannlæknir. Tannlæknir. Kjúklingur. Kjúklingur. Falla. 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 Steikja. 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 Skilaboð. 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 Blár. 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 Au. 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 Leyndarmál. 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 Fest. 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 Tá. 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 Tá.
sjá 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 sjáðu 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 falla falla steikja steikja skilaboð skilaboð blár blár Ao Ao Lentarmal Lentarmal Fest Fest Tau Tau Sjá. Sjá. Segðu. Segðu. Diskur. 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 Ferðast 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 frænka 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 Glóm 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 Örlög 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 Hjálp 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 Fjölskylda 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 svaraðu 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 faðir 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 Välja. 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 Diskur. Diskur. Färdast. Färdast. Frænka Frænka Glóm
Glóm. Örlög. Örlög. Hjálp. Hjálp. Fjölskylda. Fjölskylda. Svaraðu. Svaraðu. Faðir. Faðir. Velja. Velja. Hratt. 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 Reiður. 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 Teikna. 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 Flugdreka. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Froskur. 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 Starf. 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 Fíl. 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 Stutt. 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 Blæs. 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 Hratt. Hratt. Reiður. Reiður. Teikna. Teikna. Flugdreka. Flugdreka. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Froskur. Froskur. Starf. Starf. Fíl. Fíl. Stutt. Stutt. Blæs. Blæs. Mynd. Mynd.
Mynd. Mynd. Læsa. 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 Fótbolta. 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 Súr. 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 Hár. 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 Fylla. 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 Skera. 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 Senta. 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 Þunnt. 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 Ganga. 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 Mynd. Mynd. Læsa. Læsa. Fótbolta. Fótbolta. Súr. Súr. Hár. Hár. Fylla. Fylla. Skera. Skera. Senda. Senda. Þunnt. Þunnt. Ganga. Ganga. Pennaveski. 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 Grænn. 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 Þörf. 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 Stemma. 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 Tvöl.
Tvöl. Tvöl. Tvöl. Kýr. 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 Ýta. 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 Par. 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 Villtur. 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 Keira. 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 Pennaveski. Pennaveski. Grænn. Grænn. Þörf. Þörf. Stemma. Stemma. Tvöl. Tvöl. Kýr. Kýr. Íta. Íta. Par. Par. Villtur. Villtur. Keira. Keira. Gafall. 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 Black. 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 Nota. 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 Hunt. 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 Erfitt. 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 Vöðva. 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 Rétt. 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 Ótti. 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 Ótti.
Stígvél. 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 Blautur. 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 Gaffall. Gaffall. Plagg. Plagg. Nota. Nota. Hönd. Hönd. Erfitt. Erfitt. Vöðva. Vöðva. Rétt. Rétt. Ótti. Ótti. Stígvél. Stígvél. Blautur. Blautur. Hætt. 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 Falleg. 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 Veit. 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 Sonur. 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 Äpple. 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 Drikkur. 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 Buxur. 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 Seia. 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 Syngja. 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 Höfrungur. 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 Hætt. Hætt. Falleg. Falleg. Veit. Veit. Sonur.
Sonur. Epli. Epli. Drykkur. Drykkur. Buxur. Buxur. Segja. Segja. Syngja. Syngja. Höfrungur. Höfrungur. Heimsækja. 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 Maga. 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 Myth. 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 Peter. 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 Köpa. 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 Tälja. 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 Svartur. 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 Strand. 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 Máltíð. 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 Fyrstur. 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 Heimsækja. Heimsækja. Maga. Maga. Með. Með. Bítu. Bítu. Kaupa. Kaupa. Telja. Telja. Svartur. Svartur. Strönd. Strönd. Máltíð. Máltíð. Fyrstur. Fyrstur. Dalur. Dalur.
Dalur. Dalur. Vatn. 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 Hreinsa. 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 Fangelsi. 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 Finna. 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 Neðst. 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 Stóraðir. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Breyting. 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 Leon. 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 Dalur. Dalur. Vatn. Vatn. Hreinsa. Hreinsa. Fangelsi. Fangelsi. Finna. Finna. Neðst. Neðst. Stóraðir. Stóraðir. Á bak við. Á bak við. Breyting. Breyting. Ljón. Ljón. Grár. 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 Hlaupa. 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 Selja. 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 Tönn. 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 Pól.
Pole. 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 Skál. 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 Mjólk. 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 Samloka. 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 Ítla. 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 Slæmt. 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 Grár. Grár. Hlaupa. Hlaupa. Selja. Selja. Tönn. Tönn. Pól. Pól. Skál. Skál. Mjólk. Mjólk. Samloka. Samloka. Ítla. Ítla. Slæmt. Slæmt. Skófur. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Stolt. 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 Reina. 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 Brjóta. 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 Klientur. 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 Draumur. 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 Hoppa. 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 Hoppa.
manna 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 hringja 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 skófur skófur reiðufé reiðufé stolt stolt reyna reyna brjóta brjóta klíantur klíantur draumur draumur hoppa hoppa manna manna hringja hringja eins og eins og eins og eins og bæði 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 hundur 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 fótur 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 Þans fara tilstaðar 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 líkami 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 lesa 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 atkvæði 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 eins og bæði bæði hundur hundur fótur
Fótur. Þans. Þans. Fara. Fara. Tilstaðar. Tilstaðar. Líkami. Líkami. Lesa. Lesa. Atkvæði. Atkvæði. Strokleður. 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 Langt. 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 Gelta. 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 Snákur. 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 Takk. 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 Synda. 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 Bera. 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 Grípa. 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 Hrópa. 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 Hugrakkur. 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 Strokleður. Strokleður. Langt. Langt. Gelta. Gelta. Snákur. Snákur. Takk. Takk. Synda. Synda. Bera. Bera. Grípa. Grípa. Hrópa. Hrópa. Hugrakkur. Hugrakkur. Hattur. Hattur.
Hattur. Hattur. Föt. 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 Gefa. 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 Ein. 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 Kenna. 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 Standa. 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 Spyrja. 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 Kvíld. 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 Bein. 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 Lágt. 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 Hattur. Hattur. Föt. Föt. Gefa. Gefa. Ein. Ein. Kenna. Kenna. Standa. Standa. Spyrja. Spyrja. Hvíld. Hvíld. Bein. Bein. Lágt. Lágt. Þumalfingur. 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 Stór. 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 Skilja. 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 Hestur. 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 Armur.
Armur. Armur. Armur. Elskan. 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 Óhreint. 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 Öga. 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 Brauð. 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 Háls. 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 Þumalfingur. Þumalfingur. Stór. Stór. Skilja. Skilja. Hestur. Hestur. Armur. Armur. Elskan. Elskan. Óhreint. Óhreint. Öga. Öga. Brauð. Brauð. Háls. Háls.